سادتي لقد بدأنا النزول نحو مطار طولوز. فنرجوكم ربط حزام الأمان وإغلاق كل الآلات الإلكترونية. كما نرجوكم إعادة ظهر المقعد للوضع المستقيم وغلق الطاولة. سادتي ندعوكم إلى وضع كل أمتعتكم في الرفوف المخصصة لذلك أو تحت المقاعد التي توجد أمامكم، علما أنه يمنع وضع الأمتعة أمام الأبواب وفي الممرات. شكرا. Mesdames et messieurs, nous commençons notre descente vers l'aéroport de Toulouse. Nous vous prions d'attacher votre ceinture de sécurité et d'éteindre tout appareil électronique. Merci de relever votre tablette, le dossier de votre siège et de replacer tous vos bagages à main dans les coffres prévus à cet effet ou sous les sièges vous faisant face. Nous vous rappelons que les portes et issues doivent impérativement rester dégagées de tout bagage. Merci.
allons bientôt atterrir. Nous vous demandons de vous assurer que vos ceintures de sécurité sont bien attachées. Merci. Dans 2 minutes. Non, non, parce qu'ils se oublient bien entre eux aussi. C'est moi de débattre en fait. Non, c'est bien, je trouve que c'est Alors, l'idée des échanges avec eux, tu ne changes pas, comprends rien. t'as pas compris. Non, tu me dis sur l'autre truc, genre il est dans les 8 trucs, c'est bon. Mais tu pourrais avoir échanger avec la banque, c'est pas grave, je vais venir. Par contre, le joueur en face, on l'a déjà vu. Ça peut être Edge of Empire, un truc comme ça. C'est pas Edge of Empire, tu avais un problème peut-être de IA ou je fais bien. Ouais. Ouais. C'était pas tout, il y avait un souci comme ça. Je sais que j'avais un jeu, il y avait IA, si tu veux. Là, quand tu jouais ici en mode, parce qu'il faut que je joue comme ça, c'est plus simple. Si tu mettais 2 ordi par exemple, 3 ordi, sur bien. Ouais. سيدتي لقد حدث من الطائرة بيانات لا على أرض مطار تولوز. تشير الساعة الآن إلى 5 بعد زوال توقيت محلي. نرجو منكم ألا تفكوا حزمة الأمان حتى انتفاء العلامة المضاءة وفتح الأبواب. تبلغ درجة الحرارة خارج الطائرة 30 درجة مئوية فوق الصفر. سيدتي بالرغم من هذا التأخير نرجو أنكم قد استمتعتم معنا بهذه الرحلة ونتمنى ملاقاتكم في رحلة مقبلة إن شاء الله على مثل الخطوط التونسية. شكرا وإلى اللقاء. Mesdames et messieurs, nous venons d'atterrir à l'aéroport de Toulouse. Il est 17h en heure locale et la température extérieure est de plus 30 degrés Celsius. Veuillez maintenir votre ceinture de sécurité attachée jusqu'à l'extinction de la consigne lumineuse et l'ouverture des portes. Mesdames et messieurs, en dépit de ce retard, nous espérons que vous avez passé un vol agréable en notre compagnie et souhaitons vous revoir très prochainement sur nos lignes tunisiennes. Merci et au revoir. Le ballon craché à la sortie de l'avion, c'est... Adrien ?